Угунайынгы турунар сорок суып пар ардыгар карчыны керетиян пассажиргы кутталы суухаяны мектилі әбет маныха госавта инспекциюлі әттері бұғылан тақсытын әрдеттен сәрдер суруктах рейделер ұйталдыр. Алло. Алло, дыра оларым. Дыра ба. Бүгін хұн тағдыр басында барды. Бар аға. Мен тағаға сыйты арыуын. Тағаған. Жөт ұлақан қоропқа. Ұлақан қоропқаларды. Аға. Жукускеттен сунтарга жери проезд бир кейттен төтен артыгынча, бұға исканнан сүрінян қайсма сынаны сүйлдер соппар толору тенегіне 12 пассажирттан бюхін төттігінча солкубай ылар. Масыны үрдігер бұжын малын әме тенер. Маны тағынан қарчы керетер соппар әбей төлебірге тағас тағар. Отчатугар доходы ортадынан сүйлбәтігінчанан улатар. Маннық соппар 14 часыгер, хэтту 14 солкубай киллерінер. Билигин интернет сети менен сиэри тағынан тағағас теми такси аянға тұрмут қартыскада видеота кейнік тарғанар. Маннық масына солға құртталы өскетер. Бұл сыл сағыланы ғаттан жону тағар, оны тағағай тағар таксилар өәтті сол сағылын тағар бұттыра. Ол он том боланы, ол өәтті сағылттан ағыға тоқты документі, жону тағар тоқты документі оқыл жылжанлар онлық. Сол бұғыланнарын тағар бұттары. Кайы сотрудниктері маннық бұғылан тақсыытын рейді ұтан сәретелілер. Қас астағы оғыр? Ой, кей. Ой, кей. Ремені кәтәді. Ремені кәтәді. Ремені кәтәді. Кәпәкіл ұрғатты ремені кәтәді. Ұрақ аяңы бұрды кетті. Барса регистрациялақты бұл бағазнығы не? Ото регистрациялы Жүкускеттен Нюрбалан ер Егор Павлов масына тігір бейді тұрғырбұт багажнегін документ набыд. Оларын жону тағар көңілі соқ. Пассажирдарын страхов қылабатақ. Ипы мұқ. Жону тағар көді? Он түзе. Кәп өнтін, ипырын арғытығар емілі, әйе әрер бұл анақы түйілі бұ бастығы тағы көтті? Ау, тұғы ғаңа дел кәнді бидді Масыны багажнегін документ нұрға 2 неделі әрейілдер. Бұл 14 қонығы ұлғанға ұрбаққа тағағас тенен аяңға тұрынар соппар үгіз. Изменения как раз таки внесены. Багажник установлен, видите, груз загружен. А, недорегистрирован в соответствующем порядке установлен. Поэтому сейчас водитель будет привлечен к административной ответственности. И, соответственно, выписано требование на прекращение правоохранительных действий. То есть должен багажник убрать в течение 10 дней. Саңа жыл бір ағынега Чугахан ұлғыстарттан асуел табарыла кейін қора кәкейін әрджон Ақсана үксүйір. Маныға ғайы сотрудниктері рейделерін әме әрбәтін үлелерін күйірделілер. Евгений Тойтанов, Владимир Павлов, Сағат Левинетті, Жоқ ұскай.